dapet tamu lagi nih guys. Masuk angin, minta dikerok. Tapi mukanya nggak mau kelihatan guys. Jadi madep sini ya. Tadi nggak mau direkam, pas udah 2 kerokan mau direkam. Hitam bukan merah, hitam. Mau nasi goreng kan? Mau nasi goreng tuh? Udah makan. Udah makan. Ya ini udah batuk guys.
bawahnya udah belut merah. Tapi udah enakan kan? Dadanya yuk. Jangan bengek. Dada lu udah enakan belum? Kenyang banget. Nih guys, tuh dadanya udah merah banget. Oke. Terima kasih sudah menyaksikan video isi masa sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.